Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel tëëkɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ dee nyuak ni jɛ kɛɛl kɛ yɛ. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋdun ɛ nhɔk kä dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋdun ɛ dee nhɔk, but nɛmɛ ɛ symbol kä mani kɔn diaal in kɔn tin ŋa̱c kɛ la̱t kiɛ tin la lɛni ciaŋ kɛ ɣöö bi gaatkiɛn bikɛ tëk. Diɛwɛ jɛ, ram kɛl dɔ̱ŋ la man, la lɛtdɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ni ti̱ti̱ni kɛ kuɔ̱m ni dueli. Ŋäcnɛ ɛ gua̱a̱n ɣöö la mani kɔn, kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Nɔ, la kɛn lɛt kɛ ti̱ti̱ni ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Nɛmɛ ɛ kumɛ duëël mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Diɛn ɛn lat da̱a̱n a cɛ lat kɛ jɛ gɔaa. Nɛmɛ ni ɛ kumɛ, nɛmɛ tëëkɛ cross, nɛmɛ ni ɛ cross, okay? Ɛ cross. Tɛ nyɔk wi̱cdɛ diɛn ɛn gua̱a̱th cɛ moc kɛ diit da̱ŋ rɛw, nɛmɛ ɛ diit, nɛmɛ ɛ diit. Okay, mi kɔn bi kɔn, dee kɔn bi jɛ gua̱a̱th mɔ cɛ teri kɔ̱kiɛn ɛ lath gua̱a̱th mɛ. So, ɛ ŋa̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, so, ɛ picture mi gɔaa mi guic kɔnɛ. So, nɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɔni, kä ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn kɛ manɛ kɔn ti ŋa̱c kɛ la̱t. La la̱t kuɔ̱mɛ ni ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ro̱o̱lan kɔn ɛ kɔn la Nuɛɛri kä manɛ kɔn ti kɛn kɛ skill kiɛ tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ŋäc kɛn kɛ, wänɛ kä ta̱th dha̱a̱ri, nɔ ta̱th cukni, ta̱th thääkni, ɛnɔ kɛnɛ ti ŋuan kɔ̱kiɛn. So nhɔakä thur ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ di ɛn detail kɛ di ɛn ɛn ɣöö ca jɛ capture gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Okay, ɛ thur ɛmɛ gɔaa. So ɛn bia te mal, bye bye.